Seekor induk ayam yang mencari makan bersama anak-anaknya, tiba-tiba elang menghampiri dan ingin memangsanya. Tapi sebelum lanjut, tekan tombol like dan subscribe terlebih dahulu, ya terima kasih. Dengan garangnya induk ayam pun sangat berani dan menghajar sang elang hingga elang lari. Namun, cerita ini tidak berakhir di situ. Si elang pun masih terus mengejar induk ayam, mengejar dengan niat yang jahat. Tiba-tiba muncul seekor ayam lain yang menyaksikan insiden tersebut dan dengan berani menyerang induk elang. Tak hanya itu, bahkan seekor kambing turut membantu menyelamatkan induk ayam dari cengkraman induk elang. Akhirnya dengan bantuan mereka, induk elang pun akhirnya terpaksa melarikan diri dengan cepat.